Agak masih tembang tentang dulu, tayo entah tidur. Kadang-kadang iyo baik tua dia bakato disiko denai mangko bimbang di imade naik kapi cayo dalam angku ada manggeleng ata dayo dena tadayo sayang tabuai dena de angkan ada bacando pepe di lerang sayang kama angin kasina adia raba anta iyo anta tido anta iyo kadang-kadang iyo tua dia bakato disiko denai mangko bimbang di imade naik kapi cayo dalam angku ada manggeleng ata dayo dena tadayo sayang buai dena dia angkan ada bacanda pepe di lereng sayang kama angin di sinan adia raba kadang-kadang iyo adi bibi batanam tabu apario denai rasokan di imade naik kapi cayo dalam angku ada mangkeleng ata dayo denai tadayo sayang ada komanda ada bacando pepe di lereng sayang kama angin di sinan adia raba iyo antah tido antah iyo kadang-kadang iyo baik tua dia bakato naik kapi cayo dalam angku ada manggeleng ata dayo dena tadayo sayang buai dena de angkan ada bacando pepe di lereng sayang kama angin senang ada raba umpamo buruang jiko kata bang sayo kinilah senteang muka sui hati hendak tabang membuang lama sapadi nampak di lerang bukti sayo maradai kata bang padi nana masa takana juo kamano badana oi badana den kabatengang tiado kawan oi kawan maraso ibo hidi den kini ko umpamo buruan jiko kata bang sayo kinilah senteng muka si hati hendak tabang mampu buang lan nampak padi masa di lereng gunung bandung ratonyo si ungke bondo akabake siang aka minta tolong atakan alai atakato tidong padina masa di sapi urang marato hati di dalam badan kabake siang aka minta tolong atakan alai atakato tidong padina masa di sapi urang mbak itu banalah masih nan malang tabang membuang samu gadang
takkan masuk. Dulunya pandai tabang, oi, tabang mambu buang samu gadang. Oke, 3 tembang telah keluar lo. Ini kembali lo buatnya Putri lo.